He moemoeā kua 20 tau e moemoeāhia ana, ā, ināianei kua tata tutuki. He mea pōwaiwai atu e Hekenukumai Busby, tohunga whakatere waka, ngā waka hourua e rua, a Te Aurere me Ngahiraka Mai Tawhiti, i Tāmaki Makaurau ki Rapanui i te rā nei. Kāre a Busby i runga i ngā waka nei, engari koinei te wāhanga whakamutunga o tāna rangahau i ngā ara moana i whāia e ngā mātua tūpuna i neherā. Kua tae te rā, kua tae te rā. Kua tere atu ngā waka ki tai. Kua iwa tau ēnei kaumoana e takatū ana mō tēnei haerenga nui ki Rapanui. Mō ētahi he wā pōuri, mō ētahi atu he wā hurō. Excited. It's been a long 9 years. I've done a lot of the sailing in the Pacific, but this is like my the last of what I need to do. And the waka's good, the waka looks nice, the waka looks ready, the crew are ready, and we're looking ready to go. And our whānau's all good, our whānau's all happy. E kāre au i te tino āwangawanga mō rātou, kei konei rātou i te tiaki i te ahi kā me kī, ka tiaki hoki taua ahi kā i a rātou. I tīmata mai ngā whakaritenga o te rā i roto i te mānawatanga. Nā tēnei tohunga waka nō Hawai'i rātou i tuku. It's a long journey, and the storm will come, but they'll endure it because they have that kind of experience and quality on board. But behind all of that is their ancestors and extraordinary, extraordinary teachers. Rā atu, rā mai, ngaru iti, ngaru nui, āwhā paki rānei. Me taunga ngā kaumoana i runga i te waka. E āhua nohinui tō mātou nei waka, nā, ka noho tahi tātou, kore, kore e pukuriri haere wētahi ki wētahi, nā, wera, wera āhuatanga. Kei tua atu i te 5,000 māero te roa o te haerenga. Ka puta rātou ma te ara o Motuihe, ā, ko te whakapae ka hoki mai rātou hei te raumati, i mua tonu mai i te Kirihimete. Ka whai whiore a Te Karere i a rātou mō te roanga o te haerenga. Kia tauawhitia koutou e Hinemoana. Raiha Johns, Te Karere.